Uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yaburiye isi mu gihe Kamala Harris yatorwa. Umukandida ku mwanya wa perezida Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yatangaje ko naramuka atorewe kuyobora icyo gihugu atazishora mu ntambara, ndetse aburira isi mu gihe Kamala Harris yatorwa. Yabitangaje ku itariki 26 Ukwakira ubwo yari mu bikorwa byo kwiyamamaza muri leta ya Pennsylvania. Trump wari imbere y'ibihumbi by'abamushyigikiye yavuze ko gutora Kamala Harris bahanganye bizazanira isi intambara ya gatatu. Nk'uko yakomeje abivuga mu magambo ye, yagize ati: "Kumugira perezida bizaba ari ugukina n'ubuzima bw'abanyamerika. Abana bacu bazinjizwa mu gisirikare, bajye kurwana intambara mu bihugu batazi." Trump yakunze kuvuga ko natorwa atazashora igihugu mu ntambara kuko bihombya byinshi. Aherutse kwandika ku rubuga rwe rwa Truth Social ko Harris naramuka atoreye kuyobora Amerika, uburasirazuba bwo hagati buzamara imyaka 40 buri mu ntambara. Reka tuve mu gihugu cya Amerika duhite twerekeza noneho mu Burusiya. Mu Burusiya hari kuvugwa iki? Abayobozi bo mu mujyi wa Vladimir herereye mu burasirazuba bw'umurwa mukuru Moscow mu Burusiya babujije abanyeshuri kwambara imyambaro ifite aho ihuriye n'imyemerere mu gihe bari ku ishuri. Abarebwa cyane n'iri bwiriza ni abayisilamu, aho batemereye kwambara ibitambaro bipfuka mu maso cyangwa mu mutwe bizwi nka hijabs cyangwa niqabs. Minisiteri ishinzwe uburezi muri ako gace yatangaje ko ari uburyo bwo kugenzura imyitwarire myiza y'abanyeshuri. Bavuze ko bigamije kubahiriza itegeko nshinga ry'Uburusiya rigena ko mu bigo bya leta hatagomba kuvangwamo ibijyanye n'imyemerere. Aka gace ka Vladimir kashyiriweho iri bwiriza gatuwe na 1% bari mu idini ya Isilamu. Twongeye twerekeje amaso mu gihugu cya Amerika nanone. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yikomye Elon Musk nyuma yaho bitangajwe ko mu myaka 29 ishize uyu muherwe yakoreye muri iki gihugu ishoramari mu buryo butemewe n'amategeko. Uyu mukuru w'igihugu yagaragaje ko Musk ushyigikiye ko kandidatire ya Donald Trump adakwiye kurwanya politike y'ubutegetsi buriho irebana n'abimukira mu gihe azi ko yarenze ku itegeko rigenga ishoramari. Yagize ati: "Uriya muherwe ku isi yigeze gukorera hano mu buryo butemewe. Oya rwose ndakomeje. Yagombaga kuba mu ishuri ubwo yageraga hano kuko yari afite visa y'umunyeshuri. Ntabwo yigeze mu ishuri na rimwe. Yarenze ku itegeko. None ari kuvuga kubimukira batemewe baza. Oya rwose ibyo ntago ari byo." Ikinyamakuru Washington Post cyatangaje ko cyabonye ibimenyetso n'ubuhamya bigaragaza ko Musk yageze mu gace ka Palo Alto muri leta ya California mu 1995, aho yari agiye kwiga muri kaminuza ya Stanford. Gusa ngo ntabwo Musk yagiye kwiga, ahubwo yatangije ikigo cyatangaga serivisi z'ikoranabuhanga Zip2. Nyuma za kukigurisha mu mwaka w'1999 ku madolari ya Amerika 300. Abahanga babiri muri serivisi z'abinjira n'abasohoka basobanuye ko kugira ngo Musk yemererwe gukora ishoramari muri Amerika yagombaga kubanza yajya muri kaminuza. Kuri uwa 27 Ukwakira 2024, Musk yatangaje ko ubwo yageraga muri Amerika yahawe visa ya G1 yemererwaga umunyeshuri kwiga. Yaje gusimbuzwa H1B imwemerera gukora akazi by'agateganyo. Uyu muherwe yagize ati: "Rwose nari nemereye gukorera muri Amerika. Biden ari kubeshya, arabeshya rwose." Elon Musk yavukiye muri Pretoria muri Afurika y'Epfo muri Kamena 1971. Yimukiye muri Canada ubwo yari afite imyaka 18 akomereza muri Amerika. Yize muri kaminuza ya Stanford iminsi 2 atangiza zipline. Reka tuve muri Amerika twongere tugarura amaso mu Burusiya nanone, aho abacanshuro ba Ukraine bishwe n'Uburusiya hasanzwe mufite tatuwaje y'abasirikare ba Amerika. Umwe mu basirikare b'abacanshuro ba Ukraine baherutse kwicirwa mu Burusiya mu gace ka Bryansk yasanganywe tatuwaje. Yamenyekanye cyane ku basirikare bo mu mutwe w'ingabo udasanzwe Special Force wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika 75 Ranger Regiment. Ibi byagaragaye mu mashusho yashyizwe hanze n'urwego rw'Uburusiya rushinzwe umutekano FSB, agaragaza ko umwe mu barwanyi ba BNI ba Ukraine biciwe mu Burusiya ku cyumweru hafi n'umupaka wa Bryansk afite iyo tatuwaje ivuga ko yaba yarabaye muri uwo mutwe w'ingabo zidasanzwe za Amerika. Abo barwanyi basanganywe intwaro n'amasasu ndetse n'ibigaragaza
ko bakomoka mu bindi bihugu bitari Ukraine cyangwa se Uburusiya. Mu byabonwe bari bafite harimo ibendera rya Canada, igitabo cy'amasengesho cyo muri Pologne, ndetse n'ikayi irimo amayeri yo kurwana yanditse mu Cyongereza. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya yatangaje ko nk'uko inzego zishinzwe iyubahirizwa ry'amategeko zabitangaje, mu bacanshuro bane baburijwemo muri Bryansk bari bafite ubwenegihugu burimo bwa Amerika, Pologne ndetse na Canada. Yatangaje ko ari amakuru y'ibanze babonye bakomeza kugenda bavugurura uko bimeze. Ubwo nanjye uko bigenda bihinduka nzabibagezaho.